Para antabay nag-check kung nakita digdi sa cockpit. Yan. Nakadangog ka na bunjing kang komunikasyon kan piloto buda control tower. Sagkod kan ini kan sa ground crew. Anong pigpasabot mo sa ko bunjing? Loko-loko ka talaga bunjing. Ini si bunjing may nagabantay digdikon. Maino mo dai. Nuragan si bunjing ang pulutan lugod. Aray na hapon sa Indogabos, mga paraan tabay. Bicol target na po, minarespeto sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay dyan ang samuya pong pagiromdom na day po kita magpuknat sa panarig sa amang Diyos na malampasan tanang gabos na problema ini lalong-lalo na ining pandemya. Day po magpuknat din panarig ha. Sana po yaong kamo sa ligtas asin tranquilong sitwasyon. Sagkod na naman kitang alas 5 nin hapon. Katuwang ko dyan sa luwas ang mga miyembros ka news team sa kuyang pag-iriba sa news department, news team. Si Jomar, si Jimmy, si Al sa kuyang compadres. Si Ann, si Luen, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata, technical control. Bunjing Tanay, the Chief Tech. Sa newsroom, yaon si News Director Edwin Peralta. Siyempre, nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa Production Center, yaon dyan si Angel Mustaza, ang anghel ng PBN DZGB. Angel Mustaza is the name. Ako po sa indong servidor sa radyo, siyempre sa IT, si Mark Shand Madrid. Yan, sige tabi, marahin hapon sa gabos na parantabay niya to sa bilog ng Albay, tabi. And siyempre, sa mga nakalag-on po sa DZGB News Online, sa inman kamo sa napartikan kinabansin Pilipinas, marahin na hapon po, hali sa DZGB Legazpi City, Philippines. Nasa linya si kumpadring Jimmy Bungkarasan Tan Istorya. Pading Jimmy, maray na hapon. Yes, salamat sabi pare. Maray na hapon sa mga para antabay sa mga dagdag niya tong bareta hanggang sa kunyan dahil pang direktiba ang Civil Service Commission CEC hali sa Central Office kuno rin ang Civil Service Examination kung saan taon-taon igwang ipig schedule nasabing ahensya nin eksaminasyon tangani na sa mga nagtapos nin 4-year course rekisito sa pag-apply nin trabaho sa gobyerno ang civil service eligibility. Kaya importanteng bagay tabi pare ang eksaminasyon kan civil service. Kaso bago natimpuan kan DCGB News ang bagong designadong Regional Director kan CEC digdi sa Region 5 kung saan personal nagkortesiya ini kay Congressman Fernando Didi Cabredo kasabay niya so ining Regional Director tangonyan iyo si Madam Daisy Ponsalan Bragaes ang sinalidahan niya tabi pa iyo ang nagretiro na si RD Director Cecilio Nieto. Mantang kan panahon, ining si Madam Daisy Bragaes, iyo ang Assistant Director, ngunyan suminakat na siya sa posisyon sa LIDA, ngunyan siya na ang bagong Regional Director. Yan, so
hierarchy ang yaon dyan na nasunod, ano? Aha. Sige. Partiyan ka na pagbabago ng liderato sa civil service, ngunyan, balikan ta so manungod sa eksaminasyon sa civil service, tagulpian mga nagharapot kay ni, ang simbag ni RD Bragaes, kutana, kan Marso 2020, iyon schedule para sa civil service eligibility examination. Alagad na suspender ini, por medyo sa COVID pandemic tabi pare. Sa ngunyan, dahil pang abiso ang central office kan kunwarin ipagpapadagos itong naoktaba o nasuspender na schedule kan civil service examination. Ang abiso kan bagong regional director maghalat-halat sana sa pagsabing si Mantolos ninda sa publiko para makapag-examine sa mga nagtarapo sa kolehiyo mantang itong nakapail na siyertong malalawas man giraray, maghalat-halat sa nadatabi pare. Roger, ang sige. tingog kan bagong regional director kan Civil Service Commission sa persona ni Ma'am Daisy Ponsalan Bragaes. So example, kaya ang last year na March, na-suspend po ito, na-postpone dahil po sa COVID na pandemic. So pighalap na pa po ang directive kan sa muyang central office. Kung rin po ididiretso man po giraray siya. Naghahalap lang po ng siguro guidelines na bago. Supposed to be consulted din yan. Kang March po yan, 2020. Kaya sa mga naka-file na po, don't worry po, makondak man po giraray kaming exam. Maghalat lang po ng notice sa muya sa opisina mo. Si RD kan Civil Service Commission. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim. Nakaulay si bagong direktor kan Civil Service Commission Bicol. Halaton lang tabi an abiso kan Commission on Civil Service Commission, yan, Serbisyo Sibil, yan. Tanganing maaramanin do kun arin po so pag-reset kan eksaminasyon para sa career service, professional and sub-professional tabi ha. Gulpi baga kita na adjustments ngunya na dapat nagibuhon, naginibo dahil lang kining pandemic. Nasa linya si kumpadreng Al, Pading Al, good afternoon, go ahead. Good afternoon, Padi. Bako sana sa sentro ngunyan. Ang konsentrasyon kan mga pulis asin pideya sa kampanya kontra droga. Ini ang informasyon sa DCGB News kan sa mga asata sa naog kan PNP agin sa pideya kung saan aktibo ngunyan ang sa indang monitoring sa pamayo ni Police Lieutenant Colonel Ordilon Bitita, ang Chief of Police kan Legazpi plus ang mga operatibas kan PIDEA sa pag-monitor sa mga harayong barangay sa informasyon. Nayaon na naman pa sa mga harayong barangay ang transaksyon na ibang sindikato ng droga dahil sa sentro masyado ng bulgar asin mainit sa mata kan mga autoridad. On kaya sa monitoring talagang yaon naman sa mga harayong barangay ang transaksyon kaniba para ipagpadagos ang sa inang operasyon kan illegal na droga. Alagad sa lado kan PNP maging kan PIDEA tusog sa informasyon sa tuya talagang mas naging aktibo man sindangon yan nagtutubod na maabot ang oras na magsisimpuan manggaray ang mga sindikatong ini sa indang operasyon asin ang kampanya man kan mga otoridad laban sa illegal na droga digdi sa syudad nin Legazpi. Roger. Yan pa informasyon digdi sa lawas. Alam Mario, DCGB. Salamat Pading Al. Nga istorya pa dyan, manungod sa droga. Dahil talagang matutunong. Pero expect nindo after 2020 comes 2021 and after 2021, 2022, pagkatapos kan eleksyon, ilingon nindo. Itaga nindo sa gapo. Mabungkaras ang illegal na droga, sindikato, mabounce back po yan. Itaga nindo yan sa gapo. Babawi at babawi yan. Mahiling sana nindiit na oras at nindiit na bulan, ma-readjust man iyan. Hihilingon kung ano ang magiging
magiging aksyon man kan masunod na presidente manungod sa illegal na droga. Pagkatapos sila, ma-bounce back kan nako. Ina ako po. Sana po dai mabiktima sa mga padagos na minakontrakan war on drugs. Sa mga aki ninda, sa mga makuapo, sa mga kung ano-ano. Sana po ha, sana po. Nasa linya si kumpadreng Jomar BN. Pading Jomar, marhay na hapon man. Go ahead. Salamat pa din Pio. Sa dagdag na bareta, mantinidong overpopulated ang detention cell kan Tabaco City Police. Ini ang kinumpirmar ni Police Major Edgar Azuteja, ang Chief of Police kan Tabaco, sa pagsasabi na sa presente 48 pamanggiraray ang mga nakadetenir na persona sa saindang detention cell na sobra-sobra sa kabanga kan dapat nalaog kan detention cell. Inihuli pa sa ibong kan iguananin commitment order ang 32 sa mga ini. Dai pa man giraray ninja na ihatod sa Tabaco City Jail dahilan sa kakulangan pakirikisitos na pinagahagad kan BJMP. Oho. Ang pinagahagad palampadi kan BJMP bago ang sarong nakadetenir na naordera na kan piskalya o kang korte na ilaog na o mas natawanan nin commitment order kan piskalya na ilaog na duman sa BJMP sa Tabaco City Jail, District Jail, swab test, buda x-ray. Mhm. Dahil problema sa swab test, takang naibareta kung nga ni ka nakalis na aldaw, sagot kan lokal na gobyerno kan Tabaco, pig swab test, so 32 na may commitment order. Kan ipaisiho na sa BJMP para i-commit na itong 32, Oho. igwa pa pala na sarong rekisito, x-ray. Nako. Kaipuhan na x-ray sa 32. Mhm. Yung bata sabi ni Chip, naabot pa sa nangaya kung gastusan ini. Minaasumer pa sana. Minaday pa nga nila siya nagsusweldo kan sa pagkapumpagatukaw niya. May abunara na. 32 na 260 pesos. Iso. Dai pa nga ni. Abunado na. Eh yung gani, nagtungan sa SIGA, Oho. sa SIGA Memorial District Hospital, tado man baga, baka makalibre Iyo. sa gobyerno. Oho. Rao! Please! Harapin ka di malasa ni Chep. Rao to x-ray machine. Sus Mariusep na pasalubungan sa Chip Cam BGMP dyan na bago. And Chip kang police. Chip Cam Police, I should say. Chip na sa Lumino man sa privado, si Oho. Chip, Oho. 260 pesos kada, so pinakabarato naman pagaring di sa tabako. Iyo. 260 pesos ngayon, sir, kada saro. Ina ko. Times 33. Times 32. O niya sa 10 pa sana. Darong ngayon magabat. Tawadi na ngayon, tawadi. Diniscountan, Gurano. 232 pesos na. Sana. 30. Magabat manggirare. Yaw na pero sa 32 ano? Oo. O sige. Nakat na discountan na. Bako ng 260. 232 pesos na. Yan. Magabat manggirare ngiti. Pag nag-iswildo. Niya sa 10 pa sana 2,300 na. Nga, kung pag times 3 mo pabagahan, O ya. pag kung may mga 7,000 sobrang abunaran niya na, Kabong-kabong 8,000. Malibog ang payo ni Chip na sote. call a friend si Chief. Nag-call a friend si Chief. Nagkola friend. Aha. Si Mayor. Si Mate? Mayor Crisel Agman Luistro. Oho. Mayor, una ang problema ko. Hindi ko pati ako nagsisweldo. Kasi puhan madarana ini sa Tabaco City District Jail. Kung 48 nagsusurusuan, hindi sa dito na kulungan. Oho. Ang 32 may commitment order na. Dahil makomit. Iyo. Naswaptahan na pa yung ngayon. Hindi na nga ningin sa lokal na gobyerno sa swap. Iyon si Bagkan Alkalde. Kulang pa nga, Mayor. Oh.
kulang pa, X-ray pa. Oho. X-ray pa nga yan. Ano nga yung gipunta, Chief? Oho. Kaya na nga yung bahala, Yor. Ara mo pinakamagay na solusyon dyan, Pading Jomar. I-question ta kay Mayor Crisel. Na? Ordinal niya si Chief. Buhi ang gamos na! Doon ang problema. Buhi ang Ano yung problema niya kay Mayor? Sabi ni Chief na iyo ngayon si Mayor ang problema. Ano si kita pa ayos na tulusan nga na mga duwang aldosa na ngayari klado na. Iyo. X-ray na tulos nga ni magkarali na yan dyan. Yan. Grabe ang pasalamat Ni Chief. Police Major Azutea kay Mayor Crisel Agman Luistro sa ining dakulao na problema na sabi niya nga ni kung ini day mahali digdi sa detention cell ang 48 iyan siguradong magkakairi lang kung pa man na COVID ibang hilang Sure bull yan. Iparayo kay amang Diyos. na magsusurusuhan nito da. Sige, oho. Yun yan, solve ang problem. Mga sabi ni Chief, in a few days, siguro sa aga, pwedeng maikumit na ni Dan 32 na preso, maghiwas-hiwas na ang side ng detention cell. Di nakaangus-angus na si Chief na Azutea. Ano yan? Nakaangus-angus ng hararom. Nakulong pa problema. Nakulong pa. At Sasabihin kulong pa kani. Grabe ba ang problema sa Bicol? Sa aga na sana ito. Iyo. Sa aga na sana. Sige. Sa 5 Bicol, 2 ang nagdadalagan sana. Kiribat pa. Chip, nahulog sa twerka. Tapos dahil naganding wang-wang, wang! Nagawang si Chip. Nagaluwas pa yun na Chip duman sa bintana. Wang! Gilid! Pulis rin, gilid! Pero saan niya sa kinubatang ba ito? Kaya ito. Yan ang sarap ang problema ako. Kung pasok ka po sa detalye, dahil ko na detalyeng marakon, detalye kay Chief Kasubago. So problema naman sa bihikulo sa tabako, PNP. Maapod na ba sa Kimayor? DCGB. Maapod naman Jomar Kimayor. Pwede yun mangyari. Ang itaman ni Mayor, ipakilo! Ipakilo! Dahil pero sa sanggunian, mahagad kayo sa sanggunian, yung tabang. Sa sanggunian, panlalawi, panglungsod kayo ng tumbok kayo ni Chief. Iyo. Saan maalong karkipundukan sa sanggunian? Ayo. Nagsaratakong gusto ka mo sa detalye. Sige. Si Chief kaya busy yung pa. Yeah. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar. Madalian mga solusyonan, Chief, kang problema mo diyan. So, mga preso, dahil ma-x-ray, dahil pampa-x-ray, buhian na! Dahil ka naman, buhian ka, boss! So, mobile, ang raik-raik, Chief, nahulog sa twerka, bayaran, maapod naman kay Mayor. Mayor, dahil nakita ng route so vehicle, ipakilo na! Solve, Chief, ang problema mo. Alas 4:30 nin pagkahapon. Ans and Lowen, standby ka mo. An oras hatod sa Indokang Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Ans, maray na hapon, please go ahead na. Yes, maray na hapon na Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay sa mga dagdag manyatong bareta na katalaan na magpaabot o magpaapod ni committee hearing si Kinatawan Ray Bragais bilang pamayokan Committee on Transportation, Communication and Public Utilities sa maabot na semana para pag-urulayan ang plano sa posibleng pagbalik na kan biyahe kan provincial buses gikan sa Metro Manila pasisiring digdi sa probinsya kan Albay vice versa. Inaan sinabi
Ngunyan na pagkahapon ni kinatawan na Ray Bragais na pinagigibong niya na pupadagos na sesyon regular kan Junta Provincial kan Albay matapos na may pagpaabot na sa iyanin na request mismo kay Gobernador Al Francis Bichara, mga nagkataran na ini mga provincial mga public utility bus operators and drivers na naghahagad na kung pwede magkaigwasin na ng dialogo kaibahan ang gobernador at yun man ang mga opisyales ka na sagot na palalawi kay Kanalbay manungod nga ni sa ating purpose na posible daw na mapafasilitar at yun mapaghandaan na nag-gradual na pag-resumir kan pagbalikan na nasambitan ng operasyon in bus. Sigun kay kinatawan Bragais, dahil basta-basta pwedeng hidalion kundi kay po ining magkaigungan ining dialogo as in pag-urulayan in maray kan mga opisyales kan gobyerno provincial kan Albay, pati na nga ni kan mga alkalde, mga barangay officials na nga ni na ngunyan nga ni daw na yung pampatakot kan COVID-19 pandemic, maihanda man ang lambang saro in kaso na malawos ang pagbalik na kan biyahe kan bus gikan sa Metro Manila pasisirik madigdi sa probinsya kan Albay. Buda, pur delikadesa baga, pur delikadesa. Yes. May Bragais liner baga. Pur delikadesa, di niya masyadong ikuan. Di niya masyadong ipag-insistir mo na. Bakit masupog baga? May saro pa? Ano pa? Ano pa na sabihin mo? Hindi pa ang saro. Kaya yung nga supigasabit na baga, nakuta na. Bakit siya ang chairperson kan Committee on Transportation? Brother. Oo, baga, kuligwa ka masupog eh. Yan ang pinagasabi. Igwa ning liner na pagkapareho ka na pilyedo niya. Tapos chairman ka Committee on Transportation. Yes. You can never hold back yung mga agam-agam na kung ano-ano kan makababayan ta. Alam na. Sala sa init sa lamig, i-insistir niyang idiretso. Paano nga ba? Bragais liner. Ilingon pa. Ay, nako, sige. So yan, sa maabot na semana, abangan na sana ang update ko na sa Tiyo kung talagang tumugot man ang gobyerno provincial Kanalbay, kung handa na kita o kung ano pa man Iyo. na kinaraman sa pagbalik ka na biyahe kan bus Metro Manila to Albay. Ang Roger. General, DCGB. Salamat, Ans. Dagdag na istorya, hali dyan sa luwas. Nasa linya man si Luwens sa Barsena. Ramon tan mga istorya dyan sa luwas pa. Si Luwens, dagdagan tang informasyon. Luwens, marahay na hapon, please go ahead. Salamat Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga barantabay sa magadagdag pang bareta. Gadan ang sarong miyembro kantig sa sabing Communist Terrorist Group o CTG. Asin suspect sa pambabadil gadan, aligado kay Councilor Candidate Retired Police Senior Superintendent Ramiro Bausa. Okay, so, iking na bausat, ba? Kay Maladiyos? Roger. Oo. Matapos na aligadong manlaban ini sa kinasang mandamiento de Riqueza na kinundusir kan otoridad kasubangging matangatabi Serpio sa Sitio Caminorial, kilometer 19 o kilometro 19 sa Barangay Bangkiruhan, Legazpi City. Ay, sa Kabinorial, dyan sa Bangkiruhan. Roger. Sige. Sa kakalaot pa sa ng police records na nagluwas sa Legazpi City PNP, ang suspect na nabadil na nakaluwas sa nangunyan, nabito na si Eddie Beliudo E. Barboma, may agom CTG member na pinagsasabi non-PSR listed asin saro sa akusado sa pambabadil gadan sa nasambit na retired police na residente man sa nasambit na lugar. Oho. Susok sa police record, ang maserbi ininin mandamiento de Riqueza sa kasuguan ni Honorable Judge Elmer Lanuso, tambang may kaiba ang suspect asin anduwang lalaki na dynamit bidan, bigla na sa naaligado ang mga ini nagpaputok nin badil, resulta para magbalos ang mga pulis. Asin digdi na natamaan nin bala ang suspect, asin nakadulag ang duwang persona na kaiba kaini sa mabulod na lugar. Hindi ba'y magdulag sudo ano? Roger, Usaro sa nanadali. Roger, so suspect mismo. Oho. Respondihan ini kan emergency quick response team kan otoridad alaga day na inininsinyalis din buhay kan ini inakwat tangani ng daraong kuta na sa ospital. Yaon sa insidente man kara Kapitan Crispin Butin kan barangay Kagawad o kaya barangay Bangkiruhan asin Kagawad Dexter Jacob para magresponde asin sumunod na digdi ang soko sa pag-implementar kan search warrant sa rong kan suspect
na niyaon ang agon kay ni na nagtanggi man na magpa-search warrant, kinundo sir manggiraray ni kan otoridad dahilan sa sugog kan korte asin tigdi na recover tabi Sir Pio ang mga minasunod. Sarong unit nin revolver caliber 38, may 5 pa ining live ammunition o bala sa laog. Mga subversibo kunong dokumento sa laog kang brown envelope, asin sarong rifle grenade sa laog kang green case na na-witness kan mga nasambit na barangay opisyal. Oho. Sa proseso man kan suko, sa scene kan insidente, na-recover man ang mga ebidensya nin sarong unit ng kalibre 45 auto ordnance pistol, duwang kalibre 45 na auto cartridges, asin tulong pitaso ng kalibre 45 na tulong pitaso man ng kalibre 45 auto fire cartridge, 5 pitaso ni 9mm na fire cartridge case, asin duwang kalibre 45 na auto cartridge. Ang bangkay kan suspect niya na sa Forinaria Beher para sa formal na disposisyon dahilan ta nagadan ini sa nasabita ng enkwentro. Ang isiserbi, ang ipinagserbi na mandamento is Search warrant, bakong warrant of arrest. akong warrant of arrest, Search warrant na naka-specify sa mga sa mga target na mga padil siguro tabi Sir Pio. na idiniretso kan otoridad despite kan pag-resist ka so agum. Roger, Oho, and agmantang nga so nagrekisa presente so dapat na yaon. Roger. Kapitan buda sa iba pa. Oo, Roger. Kanso maserbi pa sa natabi Sir Pio, so papadangatang pa sa naso pulis na iling-ini kan suspect mo sa duwang kaibang lalaki. Bigla ining buminulot aligado so suspect nin ba din kaya Iyo. nakaresisyo otoridad dumanay ni natamaan ning bala. Yan, pag an aligasyon is yung series of events is nahiling kan suspect Roger. konso nagadan so paabot sa otoridad guminamot kibadil naghimong tanang paputok then nag-deploy nagposition so tropa binalos tinamaan so ininanganing nagadan. Roger to the tabi Sir Pio. And it is being alleged na miyembro kan CTG. Alleged may na-recover daw aligado na mga subversive documents. Okay, sige. Oo, Roger. Pagkatapos kay ito, nagpadagos manggiraray tindakan na mandamiento di Rimesa, nag-resiso agom, pero pinadagos manggiraray ninda. Tayo ang kasugang konsulti. Talagang mag-search sa tindang residensya. Iyo, paano nakalaog so ang gulo na suspetsado ito sa panggagadan kay Iking Nabausa? Sabi Sir Pio, itinitalye, pero iyo ang nakalaag mo yan sa police records kan PNP Ligaspi. Iyo, basta ibinugtak duma sa police blatter, iyo ang gulong iyan. Roger to the tabi Sir Pio, wala na nini itinitalye kung paano ni naging suspetsado sa pambabadilgadan kay Iking Nabausa. Iyo ta ang warrant is search warrant lang kan mga kan mga badil. Roger. Data aram ko nito in connection sa krimen na pambabadil kay Iking Nabausa or in connection sa kasong murder or homicide kay Iking Nabausa. Wala ta negative tabi Sir Pio na inilaag sa ba na may connection nito, pero ang nilaag sana suspected na saro sa mga nagpadil kay Bausa. Yan. Oh, sige. Oo, Roger. So yan tabi Sir Pio, na istorya sa kakalaog pa ng pasanang istorya tigdi sa tuyang location sa Legazpi 4th District area. Ako po, si Luis Burso Bertena. Salamat pa rin po. Salamat Luen sa mga follow-up report. Iyon so nagbutuan na informasyon ka nakalis na mga oras ano. And day talang ma-establish why na biglang ilinaog so anggulo na suspect yan na nagadan sa panggagadan man kay Iking Nabausa. Duman lang so operasyon na sentro sa mandamento de requesa itong sa mga firearms and may na-recover na subversive document. Nothing has been mentioned duman sa warrant gayod na ini kung duman na sa murder arrest warrant ko ta na. Search warrant Ano ba? Tapos yaon dyan sa record, suspect da akan pamagadilgadan kay Iking Nabausa. Bahala na muna ang otoridad yan. Mabalik po ang programa Pakalis kan mga hanap buhay. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang, kulang! Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Nasa linya man si Renz na Luna. Renz, good afternoon. Good afternoon. Go ahead. Yes, maray na punta Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga tuwan niya itong mga bareta, formalmente ng ibinasura, kan sangguniang bayan kan daraga, ang pinagpapasar na ordinance o barangay ordinance, kan barangay talahib na yung anti-gossip ordinance o ining ordinance sa kontra sa mga chismosa. Sa naunambitan ng barangay, ini ang nangyari kunya na pagkahapon, digdi sa nangyaring regular na sesyon sa sangguniang bayan kan daraga na kung sain, sigun digdi sa committee report ni Attorney Pilo de Lumen, ang pamayokan Committee on Laws and Rules kan sanggunian na kung sain sigun sa iya, naarugman kan nangyari sa ordinansang pinagpapasarman ko ta na kan barangay Alobo, Daraga Albay, na anti-gossip ordinance man na minakontra sa gabos sa mga chismosa o nagpapakalat din mga salang impormasyon na tatawanan nin padusa or penalty o penalidad tigdikan na barangay sigun sa iyan na minalaog man ni Giraray duman sa pinagtataram na freedom of expression as in sigun man nga sa iya magin man sa kongreso wala man pinagpapasar na batas manang digdi as in dai man tatawanan nin kapangyarihan na barangay tanganing magkaigwa nin lakdang napadusanan sa rong persona kung nagpapakalat man ng gadili nin salang impormasyon o dai kaya sa ngunyan ipinagbasurang una kan sangguniang bayan ang naunambitan ng ordinansa kan barangay Talahib na iyoan minakontra sa mga chismosa sa naunambitan ng mga barangay. Iyon so ka nagkaaging taon rin na nai-report mo na may sarong barangay na nagpasar ng ordinansa anti-chismis.
Roger. Pagkatapos, ang istorya ka ito na nailos mo, ibabasura man sana talaga. Roger. Ngunyan talagang formal lang binasura. Binasura na yan. So, chismis. Chismis lang yan. Chismis. Chismis lang yan at binasura. Diretso nindo. Kaya lesson na tabi ni Sir Pio sa ibang barangay, kung mo yan hindi magpasar, Oo. dahil nan mangyayari, dahil ang talos nakaduwa ng barangay nagpasar, Oho. dahil man ipinasar digdasan ko na ang bayan. Yan. Maniwala na sinda. Bako yan na chismis. Dahil yan ipapasar talaga. Posible pa maging totoo. So, chismis sa barangay. Oh, kaya sige sana. Chirismisan sana ka mo dyan. Sige sana. Sige sana. Mga kabuilo na naman ng mga chismosa kayo na eh. Oh, diyan mapasar ki Kagawad Pilo. Bako si Kagawad Pilo. Roger. Anag ka. Mario, pahit sana. Chismis anak ka mo dyan. Sige. Siya dami Sir Pio, ang magdagdag na update digdi sa Daraga. Renz Luna, this si Jebias. Thank you so much, Renz. Sa mga dagdag na istorya, dahil puminasar, so anti-chismis ordinance. Ano, paano baga manag... Igo na baga paano bunjing dyan sa rebisadong kodigo penal, yung slander yata yun eh. Slander or libel. Pero sa chismis, how do you define chismis, managad? Paano mo ma-define ang chismis? Inda kung nasa Oxford Dictionary na yan o nasa Webster, kung ano definition kan chismis. Ano, chismis is half lies or half truth? Ano ba? Dahil man mapupwede, sabi ni Kagawad Pilo na dilumin na magpasar kita kanigdi. Rabes, paano pag-definar mo ng chismis? Ikadua, paano mo maaraman na chinismis ka? Mataram sa'yo, pig-chismis ka ba kayo ito? Chismis man sa nangayaan? Paano mo ma-approve? Ang luwas kan, urotikan, utik. Lies. Lies. Yeah. Yung mga tugtog na lies mo din, ano? Koto. Lies. Malain sa epekto kang Merinel tabundingon yan. Pertihon. Sa baba, board din ni BP Henry. Pwerte so bogchi sa baba, sa conference room. Yan tabi, dahil nakapasar, so anti-chismis ordinance. Hindi sa ligas pigarigo makutan ipipasar bagakaan. Dahil man nangyari, anong barangay ito? Hindi ako nataman baya. Ang chismis baya, si Bunjing bagay, nagbagong buhay na. Tubod-tubod nga yung mga nagbagong buhay. Ay, nga nag-inom. Iyo, 12 oras na kaya. Ay, nag-inom. Kaya bagong buhay na. Mga chismis, ade. Yung simad din nga. Ulabi-labi nga, supadi. Yung masa na nga siyaon, si Padi. Pagbanggi. Pagbuyong na nga si Padi. Ito na nga yung Buda, si Madi. Ang barangay baga, iyo man ang gadan. Hasta sa nakakaabot na sa barangayan. Batan pag nag-iriwal magtaraning. Nako! Mario Joseph, lalo kung sa mga misis ang nag-iriwal bunjing. Aba naman. Daing katapusan Ang iba kan pipabayaan sana kan mga agom na lalaki bunjing guys, so magagaw so magkataning na lalaki magpadi siging inuman so agom na babae sige iriwal. Ay anti-chismis ordinance diyan sa Daraga dai inaprubaran kan barangay Talahib. Bano kaan? O di paano bunjing, pwede na, kasya na sundo alas 5. Salamat po kan sa idong paghinanyog. Masunod tulos News Director Edwin Peralta. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, asin bahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Kung kailangan maging wais dito na sa Surf Mga
SRP. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Mamis, iyo na kayo din ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit